кунӗ пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Атӑл хӗррипе Хӗрлӗ лапамра халӑх йышлӑ. Роспотребнадзор ҫынсем маскӑсем тӑхӑнманнине, пӗр-пӗрин хушшинче дистанци тытманнине асӑрхаттарать. 80 ҫул каялла мӗн пулнине пӗлӗҫ. Шкул ачисемпе шырав отрячӗсем Сӑр чиккине мӗнле тунине тӗпчӗҫ. Экзамен балӗпе килӗшмесен апелляцие кайма юрать. Коронавирус тапхӑрӗнче ӑна вӗренекенсӗр те ирттерӗҫ. 2025 ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн Етӗрнере 26 проект хута яма палӑртнӑ. Вӗсем ҫул-йӗр, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӳ, культура тытӑмӗсене пырса тивӗҫ. Унсӑр пуҫне ултӑ коммерциллӗ проект пурнӑҫа кӗрӗ. 2025 ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелли коммерциллӗ проектсен йышне Етӗрнери эрех завочӗн модернизацийӗ те кӗрет. 2017 ҫултанпа эрех продукцине ҫӗнӗрен кӑларма тытӑннӑ кунта. Ҫапла 90 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 998 миллион тенкӗлӗх продукци сутнӑ. Ҫитес пилӗк ҫулта предприяти аталанӑвне 108 миллион тенкӗ хывма палӑртнӑ. Полиместрой пӗрлешӳ Етӗрне тӑрӑхӗнче пӗлтӗр уҫӑлнӑ. Кунта пластик таврашӗнчен ятарлӑ гранулӑсем тӑваҫҫӗ. Пуласлӑхра вӗсенчен стрейч-пленка тума тытӑнӗҫ. Унпа агропромышленноҫ тытӑмӗнче усӑ курма май килӗ. Кӑҫал Етӗрнере тавралӑха хӑтлӑх кӗртес енӗпе те чылай ӗҫ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Раҫҫей шайӗнчи пӗчӗк хуласемпе историллӗ тӑрӑхсем конкурсра ҫӗнтерсе федераци бюджетӗнчен 40 миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Ҫапла пӗр ҫухрӑм тӑсӑлакан Комсомольски урамне тӗпрен ҫӗнетме май килнӗ. Кафе, ресторан, кану ҫурчӗ, парнесемпе асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн. Темӗн те пулмалла кунта. Канса лармалли саксем те тавралӑха илемлӗ хӑтлӑх кӳрӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансемшӗн те, туристсемшӗн те меллӗ пулӗ. Йӗркеленсе веҫ пырать. Вот. Халӑх, халӑх юратса вот, килӗштерет ку проекта. Ҫавнашкал калам те, вӑрҫаканнисем те пур, унсӑр пулмасть. Эпир кӑмӑллӑ та. Хула тытӑмне йӗркелемелли программӑпа Кивӗ хула парк та ҫитес вӑхӑтра тӗпрен ҫӗнелсе улшӑнӗ. Хула кунне те, ытти уявсене те ирттерӗҫ кунта. Курӑнать куҫа. Унчченхипе танлаштарсан пачах та урӑхла урам, квартал пулса тӑчӗ. Питӗ, ман шутпа, лайӑх япала. Ҫак ӗҫе вӗҫленӗ май халь пӗтӗм ӗҫӗсене туса пӗтернӗ, малалла пӑртак благоустройство тумалла. Ҫак ӗҫе вырӑнта администраци халӑха хутшӑнтарасшӑн. Ман шутпа, ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени питӗ килӗшӳллӗ. Йывӑр атлетсене хатӗрлекен спорт шкулне Етӗрнере 1994 ҫулта хута янӑ. Унтанпа ку ҫурта тӗпрен ҫӗнетмен. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче юсав ӗҫӗсене пуҫлама май килнӗшӗн питех те кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ етӗрнесем. Подвалта урай сармалли юлнӑ та, спортзалта урай сармалли юлнӑ и кӑлтӑк пӗчӗкрех ӗҫсем кӑна юлнӑ. Тепӗр эрнере, ик эрнере вӗсем уже пӗтереҫҫӗ. А урам енчен илемлетмелле, хитрелетмелле. Ырӑ улшӑнусем пур пулин те ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Ҫулсене тӗпрен юсанипе танах ҫӗннисене тумалла. Пӗрҫырланти вӑтам шкул, Етӗрнери виҫҫӗмӗш шкул, ҫавӑн пекех 1908 ҫулта хута янӑ пӗрремӗш гимнази ҫурчӗсене ҫӗнетмелле. Етӗрнери тасату сооруженийӗ те тахҫанах кивелсе юхӑннӑ. Каяш купине те рекультиваци тума вӑхӑт ҫитнӗ. Ӗҫлемелли япаласем нумай, ҫавӑнпа та ҫав ӗҫсене малалла йӗркелесе пырӑпӑр. Мӗншӗн тесен, паллах, енчен те эпир хамӑр ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май, кунта калас пулать, ҫав тӗллевсем хушшинче ытларах ку инфраструктура объекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырасси, шкулсем, садиксем, больницӑсем, ҫулсем тата ытти халӑха валли кирлӗ япаласем. Паллах, вот хӑйне хӑй услампа ӗҫлекен ҫынсем те туртӑнса пырӗҫ. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ҫынна кирлӗ япаласем пулӗҫ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен районта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленӗҫ, экономика аталанӗ. Апла пулсан вырӑнта пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ те лайӑхланӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне строительство организацийӗ ҫурта хӑҫан туса пӗтерессине пӗлтерет. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫак вӑхӑт ҫитсен уҫӑ параймасть. Шел те, кун пек ҫуртсем республикӑра паян та пур. Сӑлтавсене тата Шупашкарти ытти строительство объектсенчи йывӑрлӑхсене хула администрацийӗн ӗҫченӗсем депутатсен пухӑвӗн комиссийӗн хастарӗсемпе пӗрле тӗпчерӗҫ. Сергий Радонежский урамӗнчи ҫак пысӑк та нумай хутлӑ ҫуртра тахҫанах ҫынсем пурӑнмалла. Тул енчен ӑна туса пӗтернӗ пек. Анчах ҫурт тӑвакан организаци шалти инфратытӑм ӗҫӗсене вӗҫлемен-ха. Халӗ пая кӗрсе хваттер туянакансен фончӗ строительство компанийӗпе судлашать. Темиҫе ҫул хушши хваттер кӗтекенсене пӗр ыйту ҫеҫ канӑҫ памасть. Хӑҫан ҫӗнӗ хваттерте пурӑнма пуҫлӗҫ. Ӑна ҫитес ҫулхи чӳк уйӑхӗнче ҫеҫ хута яма май пуррине пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫуртӑн пайне туянма хывнӑ укҫана Дом РФ сайт урлӑ каялла тавӑрма май туса панӑ вӗсене. Энергетиксен урамӗнчи Хӗрлӗ парус комплексри ҫурт та вӑрах вӑхӑт хушши ҫӗкленет. Ҫапах та пӗрлешӳ ертӳҫи ҫак пӑтӑрмаха вӗҫлесе объекта ҫулталӑк вӗҫне е ҫитес ҫул пуҫламӑшӗ тӗлне туса пӗтерме шантарать. Ӗҫсен 90% вӗҫленӗ. Ҫурт таврашне хӑтлӑх кӗртессине пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ. Тӗрӗслев ирттернӗ май хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе депутатсен канашӗ Хусанкай урамӗнчи Ачалӑх океанӗ ача садӗнче те пулчӗҫ. Ку уйрӑм ҫын тытса тӑракан учреждени, анчах вӑл муниципалитет ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ача сачӗ кӑшӑллӑ вируса пула вӑхӑтлӑха ӗҫлемест. Ҫавна пула тупӑш та ҫук. Ҫӗртме уйӑхӗнче вӗсем шар курнӑ организацисен йышне кӗнӗ. Патшалӑх укҫи ҫитмен-ха. Анчах та тара илнӗ ҫӗршӗн тата ҫуртшӑн хула пурлӑх управленийӗн комитетне 3 миллион ытла укҫа тӳлемеллех. Ҫак йывӑрлӑхра пулӑшу кӳме ыйтрӗҫ вӗсем. Депутатсем ыйтӑва пӗрле тишкерессине пӗлтерчӗҫ. Паян Чӑваш Енре вӑхӑтра туса пӗтермен 12 ҫурт. Ҫак ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев строительство организацийӗн пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ канашлура та сӳтсе явнӑччӗ. Кашни объектри йывӑрлӑха татса пама уйрӑм план пулмалла, палӑртнӑ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян Мускавра пулнӑ май ҫак ыйтӑва пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсене хӳтӗлекен фонд ертӳҫипе Константин Тимофеевпа сӳтсе яврӗ. Ҫак фонд панкрута тухнӑ компанисен тивӗҫне хӑй ҫине илет. Ҫапла майпа иртнӗ ҫул республикӑри 180 ҫыннӑн правине хӳтӗлеме пултарнӑ. Олег Николаев сӗннипе кӑҫал сӑнав канашӗнче тата тепӗр 3 ҫурт шӑпине тишкерӗҫ. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисен йышӗ 6,055 ҫынна ҫитнӗ. Паян тата тепӗр 55 ҫыннӑн кӑтартӑвне кӗтеҫҫӗ. Усал чиртен сывалнисен йышӗ ӳсни те савӑнтарать. 3,300 ытла ҫын ку амака парӑнтарнӑ. Шел, ҫын пурнӑҫне те илсе каять вирус. Вӗсен хисепӗ 48 ҫынна ҫитрӗ. Паян 23 ҫыннӑн ӳпкине искусствӑллӑ майпа сывлаттараҫҫӗ. Чир парӑнмасть-ха. Унпа малалла мӗнле кӗрешмеллине Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Асӑннӑ амак сарӑлассипе Раҫҫейре 26-мӗш, Атӑлҫире вара 5-мӗш вырӑнта тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли 2-мӗш тапхӑра хӑҫан килессине хальлӗхе калама иртерех. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен стадионсемпе вулавӑшсене, уҫӑ пӑлтӑрлӑ кафесене, пысӑках мар лавккасене ӗҫлеме ирӗк парсанах республикӑра каллех чирлисен йышӗ ӳсме пуҫланине каларӗҫ ларура. Талӑкра вӑтамран 60 ҫын ҫак чире ҫаклатать. Яланхиллех Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта коронавируспа аптракансем нумайӑн. Районсене тишкерсен чи чӑрмавли Шупашкар районӗ. Кунта пӗр талӑкра тӳрех 7 ҫынна кӑшӑллӑ вирус ернӗ. Элӗк районӗнче 3, Канашпа Йӗпреҫ тата Етӗрне районӗсенче 2-шер тӗслӗх шута илнӗ. Ку мур ытларах 40-49 тата 50-59 ҫултисене ҫулӑхать. Чирленисенчен 13 ытла проценчӗ медицина ӗҫченӗсем. Чӑваш Енӗн тӗп санитари тухтӑрӗ Надежда Луговская пӗлтернӗ тӑрӑх, паян кӑшӑллӑ вируссӑр пуҫне ӳпкен икӗ енӗн те шыҫнипе тата шӑнса пӑсӑлнипе аптракансем те йышлӑ. Хӑш-пӗр суту-илӳ ҫурчӗсене ӗҫлеме ирӗк пани пӗрре, анчах вӗсем йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслесех тӑмалла. Ку эрнере апатланупа суту-илӳ ҫурчӗсем тата транспорт мӗнле ӗҫленине тишкерме 100 ытла хутчен ҫула тухнӑ. 400 ытла асӑрхаттару ҫырнӑ. Чир ан сарӑлтӑр тесен мобильлӗ ушкӑнсен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Енре ятарлӑ ушкӑн пӗр эрнере 340 вырӑнта пулнӑ. 70 ытла протокол ҫырнӑ. Тӑвайпа Комсомольски районӗсемсӗр, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисемсӗр пуҫне ытти районпа хулара протоколсем ҫырман. Ҫав вӑхӑтрах кафесемпе столовӑйсене Тӑвайра пӗрре те тӗрӗслемен, Шӑмӑршӑпа Вӑрмарта 4-5 предприятире кӑна пулнӑ. Общество транспорчӗсене Шӑмӑршӑра 2 тӗрӗслев ирттернӗ тӗк, Тӑвайпа Хӗрлӗ Чутайра пӗрре те. Ларӑва хутшӑнакансене пляжри ӳкерчӗк те пӑшӑрхантарать. Унта ҫӳреме ирӗк паман пулин те, ҫыран хӗрринче лӑк тулли халӑх. Атӑл леш енче те ҫынсем кӑткӑ пекех хӑвӑшеҫҫӗ. Маскӑсемсӗр, пӗр-пӗринчен аякра тӑмаллине пӑхӑнмаҫҫӗ, территорие варалаҫҫӗ, пушар хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки те манаҫҫӗ. Республикӑн тӗп хулинче ҫеҫ мар, Сӗнтӗрвӑррипе Куславкка, Етӗрне районӗсенчи пляжра та халӑх. Халӑх хӗвӗшет. Шупашкар пляжӗсенчи шыва хӑйӑра илсе лабораторире тӗпченӗ пулсан, ыттисенче кунашкал тишкерӳ пулман. Вӗсенче ӗҫмелли шыв та ҫук, ҫӳп-ҫап, каяш пухассине йӗркелемен. Хӗрлӗ лапам та халӗ ҫын пухмалли вырӑн. Кӗвӗллӗ шыв сикки патӗнче хӑть кӑнтӑрла, хӑть каҫпа ватти-вӗтти пухӑнать. Юлашки эрнере лавккасене кӗнӗ чухне ҫынсем маска тӑхӑнманни те пӑшӑрхантарать Роспотребнадзор ӗҫченӗсене. Чир-чӗр малалла сарӑласси нумай чухне хамӑртан та килет. Тӗрӗслевсем ытларах пулмаллине, йӗркене пӑсакансене явап тыттармаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Кӑшӑллӑ вирус алхасни пур енпе те улшӑну кӗртме хистет. Ҫакӑ шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухса каякансене те пырса тивет. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытнӑ чухне те унӑн кӑтартӑвӗпе килӗшмесен апелляцие панӑ вӑхӑтра та ҫӗнӗлле тимлемелле. Малалла аслӑ пӗлӳ илме хатӗрленекен 11-мӗш класра вӗренекенсен паян хӗрӳ тапхӑр. Патшалӑх пӗрлӗх экзаменсене тытмалла. Пӗлӗве тӗрӗсленӗ вӑхӑтра ҫулсерен хирӗҫтӑруллӑ самант та пулать. Апелляци панӑ чухне кӑҫал ҫак самантсене шута илмелле. Вӗренекен балне тӗрӗс е йӑнӑш лартнине пӑхтарас тесен заявлени ҫырмалла. Ҫакна ача пӗлӳ илнӗ шкулта е Шупашкарти шкул тӑкӑрлӑхӗнче вырнаҫнӑ 3-мӗш ҫурта пырса тума пултарать. Телефон номерне кӑтартма манмалла мар. Мӗншӗн тесен шӑпах ҫак номерпе хӑҫан тата хӑш вӑхӑтра апелляци иртесси пирки пӗлтереҫҫӗ. Кӑтартупа кӑмӑлсӑр пулсан экзамен результатне пӗлтернӗ хыҫҫӑн 2 ӗҫ кунӗ хушшинче заявлени ҫырмалла. Ҫакна та шута илмелле. Тӗрӗслеме ыйтакан хута ача хӑй е унӑн ашшӗ-амӑшӗ ҫырма пултарать. Балл тӗрӗс е йӑнӑш лартнине тепӗр хут тишкернине ача хӑй те пӑхса тӑма пултарать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫакна вӗренекенсӗр те ирттерме май пур. Заявлени ҫырнӑ чухне мансӑрах пӑхса тухма ыйтатӑп текен графана ҫеҫ паллӑ лартмалла. Улшӑну пулсан заявленире палӑртнӑ телефон номерӗпе шӑнкӑравласа пӗлтереҫҫӗ. Патшалӑх пӗрлӗх экзаменӗпе ҫыхӑннӑ кирек мӗнле ыйту ҫуралсан та 57 21 60 номерпе хӗрӳ линие шӑнкӑравлама пулать. Республикӑра экологи наци проекчӗн пӗр пайӗ Атӑла сыватасси регион проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре тасату сооруженийӗсен комплексне хута ярӗҫ. Вӗсенчен пӗри Вӑрнар салинче пулӗ. Вӑрнар салинче 10 000 яхӑн ҫын пурӑнать. Хальхи йышши тасату сооруженийӗ пирки вӗсем тахҫантанпа хӗмӗтленнӗ. Халиччен вӑл пулнӑ, анчах та 70-мӗш ҫулсенче тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Таса мар шывсем малтан Упнере, кайран Кӗҫӗн Ҫавала юхса кӗреҫҫӗ, унтан вара Атӑла лекеҫҫӗ. Таса мар шывсене тасатмалли Вӑрнарта кивелсе кайнӑ. Типӗсет завочӗн тасатмалли станцийӗ вӑл 72-мӗш ҫулта тунӑскер. Унсӑр пуҫсӑр тепӗр хӗвел тухӑҫ енчи пӗвесем, отстойниксем шыв тасатмалли 15 пӗве пур. Ҫавӑнпа та ҫак таса мар шывсене тасатасси вырӑнта мар тесе шутлатпӑр эпир Вӑрнар поселокӗнче. Ҫавна пула пирӗн Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ Август филиалӗ пулӑшнипе эпир проект кӑларма пултартӑмӑр. Ҫак ҫӗнӗ станци тума. Ҫӗнӗ тасату сооруженине пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Тӗрлӗ шайри бюджетран ку тӗллевпе 177 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Нумай ӗҫсене эпир туса пӗтернӗ. Туса пӗтернӗ ӗҫсен хушшинче пирӗн паян ҫав эпир калапӑр магистральные сети тесе калапӑр. Труба хурса килнӗ эпир насосный станцисене ярса пӗтереҫҫӗ. Паян ыран вӗсем пӗтмелле. Мембранный очистка теҫҫӗ. Вӑл питӗ лайӑх мӗн тесе шутлатпӑр эпир меслет. Малтанхи вӑхӑтра эпир ун пек мӗнпеле мембранӑпа тасатнӑ ӗҫмелли шывсене тасатнӑ пулсассӑн паян эпир вӗсене ҫавӑн пек канализаци шывӗсене тасатма пултаратпӑр таки. Вӑл питӗ чӑнах та эп шутлатӑп чаплӑ япала тесе. Ҫапла Вӑрнар поселокӗнче пурӑнмалли ҫуртсенчен, хуҫалӑхпа производство объекчӗсенчен юхса кӑларакан хура шыва пӑрӑхсемпе коллектора пухса тасатӗҫ. Вӑл ҫеҫ те мар каяш шывӗсене уҫласа тасатакан сооружени хута ярсан ӗҫмелли шыва та, ҫумӑрпа юр шывне те лайӑхрах тасатма май килӗ. Тасату сооруженин талӑкри хӑвачӗ 1800 кубометрпа танлашӗ. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вӑл тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗ. 2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Шӑпах ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче хӳтӗлев чиккисем тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Шел, ҫак пулӑма сахал тишкернӗ. Сӑр тӑрӑхӗпе иртекен хӳтӗлев чиккин историне тӑван халӑхӑмӑрӑн паттӑрлӑхне упраса хӑварасси пирӗн тивӗҫ. Ҫак тӗллевпех республикӑра Сӑр чиккин паттӑрлӑх кунӗсем ятлӑ проект хута янӑ. Унпа килӗшӳллӗн шкул ачисем тӗпчев, шырав отрячӗсен ӗҫӗ-хӗлне хутшӑнма пултарӗҫ. 1941 ҫулхи юпа уйӑхӗ тӗлне тӑшман ҫарӗ Мускав патнелле ҫывхарнӑ. Ҫар ҫыннисем тӑшманпа пӑшал тытса кӗрешнӗ пулсан, тылтисем вара ӑна малалла кайма чаракан хӳтӗлев хатӗрӗсем тунӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул юпа уйӑхӗнчен пуҫласа 1942 ҫулти кӑрлач вӗҫӗччен тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп чавса хӳтӗлев чикки тунӑ. Унта 200 000 ҫын таран ӗҫленӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗрарӑмсемпе ачасем. Сӑр чикки темиҫе республикӑра вырнаҫнӑ. Чи пысӑк пайӗ Чӑваш Ен урлӑ выртнӑ. Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Улатӑр тӑрӑхӗсемпе иртнӗ. Вӑл Ульяновск облаҫне ҫитиччен тӑсӑлнӑ. Шӑпах Сӑр чиккин паттӑрлӑх кунӗсем проект пуҫаруҫисем Улатӑр хулине ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе ҫитрӗҫ. Вырӑнти таврапӗлӳ музейӗнче вӑрҫӑ кунӗсене халалланӑ экспонатсем чылай. Сӑнӳкерчӗксем, тӗрлӗ документ, тумтир. Ҫак пуянлӑха кунта тирпейлӗн упраса пурӑнаҫҫӗ. Делегаци хастарӗсем ҫавӑн пекех тылра тӑрӑшнисемпе тӗл пулма та май тупрӗҫ. Сӑр чиккине чавнӑ кунсене Татьяна Елизарова аван астӑвать. Все тягости эту войну мы видели их своими глазами. Валенки были? А? Валенки были? Были, как в валенках. Валенках? А который в лаптях. Не в лаптях. Вот это время такое и было. Халӗ ҫамрӑклӑха аса илтерекен сӑнӳкерчӗксем альбомра тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Ирхи тӗттӗмрен ҫӗрлечченех ӗҫленине, кӗреҫепе лум алӑран татӑлманнине аса илет ватӑ. Ҫавӑн пекех асӑннӑ проектпа тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевпе делегаци хӳтӗлев чикки иртекен вырӑнсене те ҫитсе курчӗ. Сӑмах май, шкул ачисем те ҫак енпе тӗплӗн ӗҫлӗҫ. Шырав отрячӗсен ӗҫ-хӗлне пин ытла шкул ачи хутшӑнать. Вӗсен шутӗнче Атӑл, Гермес, Беркут шырав отрячӗсен хастарӗсем те. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансан вӗсем пӗрремӗш ҫитӗнӳсемпе паллаштарма та пултарӗҫ, палӑртать Шупашкар хулин вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров. Проектпа килӗшӳллӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫ паттӑрлӑхне туллин сӑнарлакан кӗнеке кун ҫути курмалла. Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче чирлисене пӑхма вӗрентекен шкул уҫнӑ. Унта волонтер-медиксем ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Михаил Корюкаев Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш больница волонтерӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн студенчӗ. Больницӑра волонтерсене тухтӑрсемпе медицина сестрисем чирлесен юн пусӑмне виҫме тата ытти ансат процедурӑсене тума ыйтаҫҫӗ. Михаил шучӗпе вара ӑсталӑх пуҫтарсан студентсем тата усӑллӑрах пулма пултараҫҫӗ. Ҫапла чирлисене пӑхма вӗрентекен шкул проект ҫуралнӑ та. Вӑл ҫамрӑксен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен федераци агентствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Студентсен проекчӗ медицина факультечӗн майӗсемпе усӑ курать. Чӑваш патшалӑх университетӗн медицина факультетӗн аккредитаципе симуляци центрӗ вӗренекенсен валли уҫӑлнӑ. Вӑл 5 ҫул ӗҫлет. Ку центрта пирӗн вӗренекенсем, студентсем, ординаторсем, ҫамрӑк врачсем хӑйсене валли тухтӑр ӗҫӗнче усӑ курмалли майсене ҫак фантомсем ҫинче, симуляци оборудованисем ҫинче хӑнӑхусене аталантараҫҫӗ, тӗрӗс тума вӗренеҫҫӗ. Грант укҫипе вӗсем кунти лаборатори валли хушма оборудовани туяннӑ. Вӑл шутра ятарлӑ манекенсем те. Паян волонтерсем пациенче Аполлон ку симуляци манекенӗсенчен пӗри. Ҫак робот сывлама пултарать, чӗре тапни палӑрать. Йӑлтах чирлӗ ҫынсемпе ӗҫленӗ пекех. Эпир малашне медик-волонтерсем больницӑсенче тухтӑрсемпе медсестрасене тата кунта сипленекенсене ытларах пулӑшма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Евгений Грачев, Андрей Шоклев. Кванториум технопарка ҫӳрекен шӑпӑрлансен ашшӗ-амӑшӗн ачисемшӗн кулянма сӑлтав ҫук. Вӗсем вӑхӑта чӑнахах та интереслӗ те усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Паян килте ларнӑ тапхӑрта та. Добрый день, ребята! Сегодня опять в нашей белой студии мы продолжаем наши занятия по изготовлению моделей. Сегодняшняя наша тема – это будет изготовление модели планера с объемным крылом. Модель будет называться «Беркут». Ҫуллахи шӑрӑха пӑхмасӑр Кванториум технопаркра кунсерен мастер-классем иртеҫҫӗ. Куҫӑн майлӑ тӗл пулма ҫукки кулянтармасть вӗрентекенсене. Хӑйсен урокӗсене шӑпӑрлансем патне вӗсем видеокамера урлӑ илсе ҫитереҫҫӗ. Уроксене интернет уҫлӑхӗнче пӑхма май пурри уйрӑмах савӑнтарать шкул ачисене. Онлайн занятисем кӗҫӗн шкул ачисемпе аслӑрах ӳсӗмрисене те тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классем занятисемпе уйрӑмах интересленнине палӑртать Кванториум технопаркӑн директорӗн ҫумӗ Анна Скворцова. Кунта пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерме те, вӗҫев аппарачӗсене конструкцилеме те вӗрентеҫҫӗ. Нанотехнологи, биотехнологи, программировани, лазерпа ӗҫлеме вӗрентекен курссене те килӗштерекен йышлӑ. Эпир хай-тек мастерскойра, хамӑр цехра тӗрлӗ япаласем ӑсталама юрататпӑр. Халӗ эпир ҫакӑн пек хитре япала лазер технологийӗсемпе усӑ курса хатӗрлерӗмӗр. Ӑна хатӗрленӗ чухне эпир тӗрлӗ программӑсемпе усӑ куратпӑр. САПР программисем те пур, система автоматического проектирования, е векторный программӑсемпе усӑ куратпӑр, вӑл Corel Draw. Ачасем ҫакӑн пек япала пӗр-икӗ заняти хушшинче тума пултараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе ачисем кӑмӑла каякан темӑсене суйласа ыйтусем пама та, сӳтсе явма та пултараҫҫӗ. Технопаркра иртекен мастер-классем тӳлевсӗр пулни ытларах шкул ачине явӑҫтарма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анастасия Федорова. Я делаю, когда Утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчери бокс кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак спорт тӗсӗ Чӑваш Енре анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Валериан Соколов, Владимир Мельник, Валерий Лаптев ячӗсем ҫӗршыв шайӗнче ҫеҫ мар, тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче те янранӑ. Ҫак хисепе тавӑрма тӗллев тытнӑ ҫамрӑк спортсменсемпе вӗсен тренерӗсем. Уяв умӗн вӗсем халӑха спорт тӗсӗн илемне тата хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Бокспа туслӑ ҫын хӑюллӑ та патвар, ҫирӗп хул-ҫурӑмлӑ. Анчах спортӑн ҫак тӗсӗпе туслашас тесен те чи малтанах чӑтӑмлӑх кирлӗ-мӗн. Кунсеренех чупмалла, вӑй-хала ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусем тумалла. Кӑна бокс енӗпе чылай ҫул хушши ӑсталӑхне туптакан спортсменсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Акӑ Константин Бойко 21 ҫулта ҫеҫ-ха. 10 ҫул каялла ӑна ашшӗ ҫак спортпа кӑсӑклантарса янӑ. Атӑлҫи Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче ҫитӗнӳсем тунӑ вӑл. Кӑшӑллӑ вируса пула спортзалта хӑнӑхнӑ пек туслӑ ушкӑнпа хатӗрленеймеҫҫӗ спортсменсем. Апла пулсан та уҫӑ сывлӑшра мӑшӑрӑн-мӑшӑрӑн тренировка ирттерни хамӑра йӗркере тытма пулӑшать, пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Спортӑн ҫак тӗсне Чӑваш Енри 400 ытла ҫамрӑк кӑмӑллать. Ҫак йыша ҫулран ҫул ӳстерсе пыма шкулсемпе спорт учрежденийӗсенчи бокс секцийӗсем ӗҫлени те пысӑк витӗм кӳрет. Тӗрлӗ шайри ӑмӑртура вара Шупашкар спортсменӗсем ҫеҫ мар, Муркашпа Канаш районӗсенчи каччӑсемпе хӗрсем те пысӑк хастарлӑх кӑтартнине палӑртаҫҫӗ тренерсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.